Defisiénsia sira ne'ebé hela iha área remotas sei mínimu asesu ba edukasaun, no inan-aman balun la fó oportunidade oan sira atu asesu ba edukasaun. Membru AHISAUN Antonino da Silva Soares hato'o preokupasaun ne'e ba STL Tersa ne'e. Nia dehan ema ho defisiénsia sira asesu ba edukasaun sei mínimu tebes, liuliu sira ne'ebé hela iha área remotas, tanba ladún asesu di'ak ba informasaun, no iha mós inan-aman balun seidauk fó oportunidade ba sira-nia oan ne'ebé defisiénsia atu asesu ba edukasaun. Sira-nia asesu ba edukasaun ne'e mínimu tebes, tanba Sei mínimu, eh? Sin, tanba sira seidauk asesu ba informasaun ne'ebé mak hanesan kredivel. Tanba iha parte balu mós komunidade sira seidauk bele fó prioridade ba sira-nia oan ne'ebé maka iha defisiénsia. Iha fatin hanesan, Emerenciana Alves hanesan defisiénsia hatutan sira bá halo sosializasaun iha munisípiu ba maluk defisiénsia sira ne'ebé durante ne'e taka an hela. Hola sasán balu to'o hamutuk, i depois ami lori ba iha munisípiu bá halo sosializasaun ba ami maluk defisiénsia sira ne'ebé maka hanesan taka an hela, entaun ho saida ne'ebé maka ami iha, entaun ami lori bá oferese ba sira, i depois ami mós ko'alia uitoan kona-ba hanesan lala'ok ema ho defisiénsia nian, oinsá atu uza terminolojia ne'ebé loloos, liuliu ba família sira. Jacinta Siqueira, Madalena Horta, STL News.